Nyob zoo rau peb cov phooj ywg yom, tshwj xeeb yog cov tub cov ntxhais hluas, kws leej twg xav has tas nws nyam kawm phas xas As kiv hab no los hnub no koj lug saib kuv yuav qha me ntsis pub rau koj hab kuv peb suav dlawg tau sib cog kawm paub ua ke yom. Kuv tsis tau txhais tas kuv txawj txawj ntse kawm paub ntau yam, tab sis kuv ntseeg has tas yam kws kuv kawm paub kuv yuav qha kom koj paub le kws kuv paub tau, hab kom koj nkag sab le kws kuv nkag sab, ces kuv paub txij twg koj muaj peev xwm yuav paub txij ntawd ib yam nkaus li kuv hab. Yom, hnub no yuav lug kawm lug lug tas nyob zoo no lus Meskas puab hu li cas, tshwj xeeb yog cov phooj ywg kws ib yam tas koj hab nws yog phooj ywg, yom, ob phooj ywg zoo lossis sib paub lawm, ces lus Meskas puab siv lus li no na. Lus no puab nyem tas hi lossis tas hi no yom. Hi no txhais tau tas nyob zoo no, nws txhais tau tas nyob zoo yom, nws txhais li no. Lus hu no los yog ib yam hab tas hello no yom. Hello no kuj yog txhais tau tas nyob zoo, txhais tau tas nyob zoo tuab yam nkaus, tab sis lus hu qaab thib ob no, hello hu no yog, feem ntau yog puab siv rau cov tuab neeg kws muaj hnub nyoog lossis puab hu tas cov laug hab cov paub tab paub qab hau yom, ces peb siv li no, ob qho no yog ob qho sib txawv. Ces qhov thib peb hu no puab txhais yog, yog has tas yog koj xav noog tas koj puas nyob zoo no yom, ces koj sau tas how are you no yom. How are you no ces txhais tau tas koj puas nyob zoo no. Ces kuv sau ntawv Moob rau koj saib. Ces thaum koj xav has lus Moob tas nyob zoo, koj puas nyob zoo no ces puab siv sib txuas, ob lus no lus sib txuas xwb yom. Tas siv peb siv lus tas hello txhaj li lom zem zog. Hello, how are you? Txhais tau tas nyob zoo, koj puas nyob zoo? Koj puas nyob zoo? Ces qhov no yog peb siv li no. Kuv rov qab nyem dlua ib zag qhov nyob zoo xwb thawj qhov thib ib saum no. Qhov no puab sau has puab nyem has tas hi, hi no, ces nyob zoo. Qhov thib ob no tas hello ib yam, hello kuj yog nyob zoo tuab yam, tab sis ua li uas taag kuv twb qha rau mej ntawd lawm, nws siv sib txawv me ntsis ib yam. Ces koj siv lus tas koj puas nyob zoo yog qhov no, how are you? Ces tas koj puas nyob zoo. Ces thaum koj xav siv lus Moob tas nyob zoo, koj puas nyob zoo no ces koj siv li no, hello, how are you? Lossis koj siv qhov thib ib saum no los tau na. Qhov tas hi, how are you no ib tau yam tas nyob zoo, koj puas nyob zoo ib yam no yom. Yooj yooj yim hab tsawg tsawg no xwb, vam cas sab tas koj yuav kawm hab ncu kom tau coj mus siv rau yav tom ntej. Ua tsaug ntau.